Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәҳардыруеит. Аҟәа амш. Ԥхынгәымза 8 рзы ҳа ҳҭнықалақь иахыҵит 2507 шықәса. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥган атәыла ахада дызлахәыз аиԥылара, уи алҵшәақәеи алкаақәеи ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Аҭаацәарақәа реиқәырхаразы, ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы апрограмма аусуреи иазоужьу ахарџьи иазҳархиаз анҵамҭаҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәҳазҿлымҳаз еснагь. Амҽыша ауха иауз ақәа ӷәӷәа иахҟьаны Гагра араион аҟны аӡхыҵра бааԥс ҟалеит. Аӡы рыҵалеит анхарҭа ҩнқәа, ахатәы мазарақәа, амҩадуқәа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыда аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, араионтә амцарцәаратә еиқәырхаратә маҵзура аусзуҩцәа зегь дәықәҵоуп аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы. Из Сухума в зону сильного затопления в Гагрском районе направлены дополнительные силы МЧС Абхазии. Мощный грозовой фронт привёл к сильному наводнению в районе. Улицы Гагры и Пицунды превратились в бурные потоки, что привело к подтоплениям городских зданий и частных домовладений. Личный состав ПСО города Гагра поднят по тревоге и привлечён к устранению последствий непогоды. Министр Лев Квициния на вертолёте облетел зону подтопления. В село Лдза направлены сотрудники ГИМС с надувной лодкой в случае необходимой эвакуации людей из подтопленных районов. Из-за сильных дождей в ущелье реки Бзыбь сошёл сель и перекрыл дорогу на озеро Рица. Сотрудники Рицинского национального реликтового парка проводят работы по расчистке автотрассы. Угрозы жизни и здоровью людей нет. Вот такая ситуация. Выше колена вода стоит. Все плывут. Вот то же самое, в принципе, соседи, где велиэтажный дом. Но вон там сзади у них летняя кухня, насколько я понимаю, что там тоже всё в ущербах. С огорода, значит, вода заходит людям в комнаты. Теперь представьте, что это. Что здесь только не плавает. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара аилазаара ҿыц алахәылацәа дырԥылеит. Аԥсуа бызшәа арҿиареи аиқәырхареи, адемографиа, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рзинтә статус, Егры аӡиас аҿы иҟоу аҳәынҭқарратә ҳәаа, апартаментқәа, ҳаиртә баӷәаза аҟаҵара, аихамҩа аусура, Аԥсни Урыстәылеи мшынла реимадара уҳәа ауаажәларра ргәы иҵхо, актуалра зҵоу атемақәа жәпакы ирылацәажәеит. Иааидкыланы аиԥылара алкаа азиуеит ҳзыҿцәажәаз Аԥсны ауаажәларратә палата алахәыла Давид Ԥлиа. Аҳәынҭқарра аиҳаби жәлар рпалата иалахәу реиԥылара, ҳәарас иаҭахузеи, уи ҳуаажәлар ирҭаху усуп. Иара аҳәынҭқаргьы ибароуп ауаа ргәы иҭоу, иахьа гәҭыхас ирымоу, уи ацәыргашьа хҿыс иамоу. Уҩыза аицәажәара сара пату ақәсҵоит, иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоуп. Уа ицәырҵит азҵаарақәа имаҷымкәа. Зегь раԥхьаӡа ицәырган иара информациа ҳазҭаз Дауҭ Агрба абри азҵаара, абри апартамент аганахьала, абри апарк-отель аганахьала. Ҳәарас иаҭахузеи, иара даараӡа ибзианы иҩызцәеи иареи абри иара иамоу аспектқәа зегьынтәарак цәырганы далацәажәеит. Раԥхьа иҳәеит аҳәынҭқарра ианаҭо, зеиԥшрахо, абиуџьет азыҳәан, ауаа русурҭа азыҳәан, руалфахә азыҳәан, уигьы далацәажәеит. Аха уи адагьы ашәарҭақәа иацугьы, уигьы цәыригеит. Уа имаҷымкәа рызҵаарақәа ицәыригаз апрезидент даараӡа идикылеит, ибзианы дазхәыцит, уигьы ахәшьара иҭеит. Ари сара иахьа усызҵаауазар, иаҭахума абри аҩыза Аԥсынра, иаҭахымума ҳәа усызҵаар, сара исҳәо акы заҵәык убриоуп, аҳәынҭқарра алеишәа ахьынаӡо, абри апартамент ҟаҳҵома, парк-отель ҟаҳҵома, даҽа хыбрақәак ҳаргылароума, ҳәарас иаҭахузеи, ари аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ишыҟоу, аԥсуа ҳәынҭқарра иамоу алеишәа, иамоу азакәанқәа аус руа иҟазароуп. Уи азакәан ыҟамзар, усҟан ауаҩы даҽакала ихы мҩаԥигар ҟалоит, аҳәынҭқарра иахәо акәымкәа, иара ихы мацара дашьҭалар ҟалон. Аха нас аҳәынҭқарра абри азин аныҟанаҵа, иргылатәуп ҳәа, иара аҳәынҭқаррагьы џьара акауроуп, џьара хашәалакы абиуџьет аҿы инеироуп. Избанзар, иахьа ҳара ҳаԥсҭазаара злаҟоу ала, ну, Урыстәыла ацхыраара ду ҳанаҭоит, аха есқьынагьы ҳнапы еиҵыхны Урыстәылахь архара, уигьы хәыҷык ушьҭа даара иазхәыцтәуп, иҟалап иалымҵыр есқьынагьы. Абри парк-отель, убарҭ апартамент ҳәа ҳазҿу, уи Аԥсынра иҳаргылоижьҭеигьы кыр ҵуеит. Уажәы иҟаҵаны иалгеит, значит, амаҳаџьыраа рымҩаҿы, уи апартаментқәоуп уа иааҟоу зегьынтәарак. Уи ҳаҿуижьҭеигьы даара акрааҵуеит. 2016 шықәса рзыҳәаны усҟан иҟаз апрезидент азин ҟаиҵеит ишәыргыл ҳәа. Уажәы иахьа ҳара азин ҟаҳҵоит, аха азакәан аҭахыми? Убри аҟынтә азакәан ҳадаҳкылароуп. Иҳадҳамкылар, ҳаԥхьаҟа ауадаҩрақәа ҳрықәшәар ҟалоит. Уи нас иубар иҟалоит иара, Аԥсынра иаҟоузар, амҩа ҳҭароуп. Ус акәымкәа, ҳазыцәшәо ҳаԥхьаҟа иаабо ҳалагар, абри ҳажәлар ирԥырхагоу, аҳәынҭқар иаԥырхагоу иалагар, иҟаӡам уаҩыза азакәан ҳара иаанаҳмкыло, амч ҳамамкәа ус ҳаҟаӡам. Азакәан ҽеины аус зымуа ианаҳкылароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Аха иара азакәан ахы ҿнахуазар, иара азакәан уи ибзианы аус ауазар, ҳзаԥырхагоу, иаулаат ари ажәлар ирыхәозар, аҳәынҭқар иахәозар. Абас сахәаԥшуеит сара. Аҳәынҭқар аиҳабы дызлацәажәоз азҵаарақәа рацәан. Аихамҩа далацәажәеит, аеропорт далацәажәеит, агаз ҟало иҟамло аԥхьаҟа аперспектива далацәажәеит. Аихамҩа аҭаху иаҭахыму? Аихамҩа шԥаҭахым, аҳәынҭқарра ҳамазар, аихамҩагьы ыҟазароуп. Аеропорт аҭаху иаҭахыму? Уи азҵаара иаҭахӡам ҳәа ҳәашьас иҳамоу? Аеропорт шԥаҳҭахым? Иахьа уи иара атурист иаара акәым Аԥсынра, иара ҳарҭгьы џьара ҳанцо, есқьынагьы Адлер аҳәаа ҳахысны ара ҳавараҿы иҟалоит. Уи ҳәарас иаҭахузеи, агәҭыхақәа рацәаны ицәырнагоит. Аха уи зегьы уӡбоит, избанзар аҳәынҭқарреи ажәлар ринтерес ауп ара раԥхьа иргылатәу. Насгьы ацәажәара шыҟаз, нас ашьҭахь сара исаҳаит, араҵәҟьа апрезидент ари иҟашәымҵар зуӡом, иҟашәҵароуп ҳәа дрықәыӷәӷәаны иҳәазшәа, ус акәӡамызт ацәажәара шыҟаз. Абри аҩыза азҵаара апарламент иахь инаҳашьҭуеит, апарламент иаӡбароуп иҳәеит, иаҵшьны иҳәеит. Избанзар, иахьа азакәан здызкыло апарламент ауп. Аха азакәан иахьа аиҿкаара иахьалаго, ҳәарас иаҭахузеи, иахьа акабинет министров аҿоуп, апрезидент иадминистрациа аҿоуп, уантә инеиз азакәан удукылароуп, ари аҳәынҭқарра иахәозар, ажәлар ирыхәозар, уаҳа даҽакала узцәажәаӡом уи. Инасышьҭуеит азакәан, аха ишәҭаху зыжәуа ҳәа иҳәарызма, ус аума ишцәажәатәу? Уа иакәым аӡәгьы имҳәаӡеит. Уи нас уажә уара шьоук аваланы абри аҵәа алаҳҵоит егьит ҳәа иаҿуп, аха уи алҵшәа амаӡам, аҵәа иалоуҵо, аҵәа иалоуҵогьы ыҟаӡам уаҵәҟьа. Уи ҳара ҳлымҳа иаҳаз ҳала иабазеи, лаԥшхырԥага ҳзырымуаат, ҳара даҽакала ахәшьа ҳҭоит. Ииашоуп иахьа апарламенти аҳәынҭқарра аиҳаби, иахьа акабинет министров иҳамоу, дара еидгыланы аус руроуп. Урҭгьы, арҭгьы амч рымоуп, арҭгьы амч рымоуп, аха ҩымчык еидаҳамҵар, аҳәынҭқарра ҟалаӡом усҟан. Сара сахьахәаԥшуа иахьа, ус аӡә дыҟазар, абарҭ амчқәа иҟоу, абарҭ реидгылара иҭахымзар, уи нас, уи иара ихатә гәҭыхоуп, уи иара ибап. Аха сара сахьахәаԥшуала, ҳәарас иаҭахузеи, аҳәынҭқарра ахада иара иструктурақәеи, апарламент ахада, апарламент иамоу аструктурақәеи рыжәҩахыр еибыҭаны аус руроуп. Ари иаҭахуп аҳәынҭқарра, ари ирҭахуп ажәлар. Аҩбатәи азҵаара сазааҭгылар сҭахуп Гал араион. Дара нас Гал иқәынхо ауааԥсыра, аибашьра ашьҭахь аахижьҭеи ҩынтә ара инхеит. Убырҭ рҭагылазаашьагь шәалацәажәеит шәара, нас дара иарԥсуатәны арахь ихьаҳарԥшырц, нас ҳара иҳтәылауаан рыҟаҵара, рҭагылазаашьа, убри даҽазныкгьы нас шәазааҭгылап. Ԥшьышықәса ҳалгахьеит, шьҭа хәышықәса ҳарҭоуп абри азҵаара, абри ҳазнеишьа. Зегь раԥхьаӡа абри жәлар рконгресс зеиҿаҳкаазгьы иҳараку убри азҵаара азыҳәаноуп, амилаҭқәа Аԥсынра инхо дара реизыҟазаашьа шԥаҟало? Ҳара ҳҳәынҭқарра 20-тәи шәышықәсаан, 25, 26, 27 рзыҳәан Нестор Лакоба дызхылаз аҳәынҭқарра шԥаҟаз усҟан? Аус зуадаз, аҳәынҭқарра амаҵ зуадаз, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа рыда иҟақәаз рацәан. Уа Елина аҟан, уа ауриақәа аҟан, аурысқәа аҟан, ақырҭцәа аҟан, армянқәа аҟан. Нестор Лакоба зегьы аус рыдиулон, апотенциал аусҟантәи Аԥсынра иамаз зегь цәырырган, иахьагьы убас ҳхәыцлароуп. Избанзар, аԥсуаа рыда уаҳа Аԥсынра џьара аӡәы акы инапы узанымҵо аус иҟалар ихәарҭаӡам. Избанзар, егьырҭ амилаҭқәа иҳаланхогьы, урҭгьы дара ргәаанагара даҽакала иҟалоит. Абри иаҩызахеит иахьа Самырзаҟан. Самырзаҟан абри иқәынхо ҳаргәҭасуа ҳалагеит. Абри аибашьра ашьҭахь, аибашьра анынҵәа, аибашьра нҵәаанӡагьы абри исҳәарц сҭахуп, абри ажәлар рлымҳа аҟынӡа иназгарц сҭахуп. Владислав Григори-иԥа усҟантәи ҳлидер гәҭыхас имаз убри акәын. Аа, бааԥсы, Самырзаҟанаа шәрацәажәала, убри акоума ҳмыхьаан. Ақырҭцәа ҳабашьуеит, аха ақырҭцәа ирыдгыланы Самырзаҟанаа ҳара ҳахь рҿаархар, иакәым ҳҭадыргылоит, иҵегь еицәаны ҳҭадыргылоит, убри аҟынтә акы еиԥшымкәа абри шәнапы ианысҵоит, даараӡа ишахәҭоу шәрызныҟәала ҳәа. Убриоуп иара изин ала Лоҭа Кобалиа ҳзиԥылоз, Гал администрациа аиҳабацәа, Рудик Цатава, Вахтанг Холбаиа, значит, Ростом Гамисониа, ҳаиԥылон, ҳаицәажәон, иахьа усҟан иҟаз агәҭыха дуӡӡа абри ишԥазутәу, ҳашԥаныҟәари ҳәа. Сара избон, дара злацәажәоз ала, урҭ рхарақәагьы ыҟоуп, ҳәарас иаҭаху, дара злацәажәоз ала, аибашьра иарццакны инҵәаны абра, значит, ауаа аҭыжьынтәала рынхара абри ргәы ишҭаз абри иумбар иҟалаӡомызт. Аибашьра анынҵәа ашьҭахь азҵаара ақәгылеит, нас Гал ҭацәит, иқәҵны ицеит, азҵаара ақәиргылеит Владислав Григорьевич, Самырзаҟанаа ҳархынҳәуама ҳәа. Апарламент иалаз зегьынтәарак ҳаицҿакны ҳақәшаҳаҭхеит, зегь ҳархынҳәит. Ну, документ излану ала, 42 000 рҟынӡа ихҵәаны ицаз хынҳәит. Урҭ ираҳҭеит аԥсуа документ, форма номер 9, усҟан апаспорт абланкқәа ҳамаӡамызт, форма номер 9 раҳҭеит, аҳәынҭқар иуаажәларны иҟаҳҵеит. Уи иҟаҳҵаз ииашоума? Ииашоуп. Избанзар, Самырзаҟанаа уи ҳара етнос аԥсуаа иҳалҵыз ирацәаны ирылагылоуп уаҵәҟьа. Самырзаҟан форпостс иҳаман аԥсуаа Қьалашьбеи ихаан аахыс. Уа иганы индырхон аԥсуаа анхацәа нагақәа, убри аҳәаа ишахәҭоу ныҟәыргартә еиԥш, иакәым ҳмыхьыртә еиԥш, аҳәаа убраҵәҟьа икны ирыман. Убриоуп убрахь изыҟалазгьы, Чачаагьы уахь изцаз, Ачаагьы уахь изцаз, Емхаагьы уахь изцаз анхара, Ҭарба, Зыхәба, Кецба, Арзынаа, абарҭ нас ашьҭахьы Бериеи Сталини рполитикала иаарццакны мчыбжьык аҩныҵҟа зегь қырҭцәаны иҟарҵеит. Ари гәнаҳара дууп. Даараӡа ари ҳақәыӷәӷәеит. Аԥсуаа ҳзыҳәан ари чымазара духеит. Аха иахьа аибашьра нҵәеижьҭеи 30 шықәса ҵуеит, абри ҳхы иархәаны, абри Бериеи Сталини рполитика наҟ иаадҳәаны, дара ишрыхәҭоу еиԥш абраҵәҟьа анхара роур, абри аҳәынҭқарра иамыхәо, ҳара иаҳмыхәо, шәара шәахәаԥш. 42 000-ҩы ааит. Иара статистика излаҳәо ала, 55 000-ҩы рҟынӡа Самырзаҟан инхон, уи Гал, Тҟәарчал, Очамчыра раион. Аҿар хәыҷы-хәыҷла ицо иалагеит, избанзар ашкол иалго ахәыҷы адокумент иҭахуп. Ҳара апаспорт анеидҳамгала, иара ҳанеимацәажәа, уаҳҭахуп ҳәа ианиаҳамҳәа, ҳәарас иаҭахузар, ҭаацәара ахәыҷы наҟ аԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара еиӷьхап ҳәа, наҟ Қырҭтәылаҟа дықәырҵо далагеит. Убри уахь иагеит 15 000-ҩык аҿар, иааӡа, ихьча, ахәыҷбаҳчаҿ иааӡаны, ашкол аҿы аҵара дырҵаны, ҳамҭас ақырҭцәа ираҳҭеит. Абри ҳҳәынҭқарра иаҟоу, ҳҳәынҭқарра иаԥырхагоу ҳәа азҵаара абри ҳхы иаҳамҭаӡеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари даараӡа иаҳԥырхагоуп. Урҭ аҵара рҵоит. Уимоу арратә ручилишьче иҭалогьы дыҟоуп, уи дафицерхоит. Гал ақырҭуа ир иалоу, уи Гал мҩахәасҭас иҟоу зегьы мҭәаргьы идыруеит. Ари ҳҳәынҭқарра иахәома? Мамоу, даараӡа иаԥырхагоуп. Ари аҩыза аполитика ҳхы иархәаны аперспектива ҳамаӡам, убри аҟынтәи мап цәаҳкроуп абас иҟоу. Насгьы абри зыжәла зыԥсахыр зҭаху, дара аԥсуаа ҳахь иааирц зҭаху, урҭгьы ҳзырԥырхагахари? Уи апарламент уаҩыза аднакылеит, жәабик уиаҟарагьы иӡӡом, абри ахәбатәи асозыв ицаз апарламент. Шьыбжьаанӡа акрыдыркылеит, шьыбжьышьҭахь егьырҭ ауаа даҽакала ирыдыркылеит, иахьагьы иҳаздырӡом. Шервашиӡе Чачбахоу, Анчабаӡе Дачбахоу, Зыхәбаиа Дзыхәбахоу, абри ҳзыҟамҵеит, абри еимакы еиҿакыҵха инхеит иахьагьы. Аизарақәа анҳамаз, нас, қыҭақәа, ҳара аԥсуаа қыҭақәа, атәым милаҭ рқыҭақәа зегьы ҳакәшеит Аԥсынра. Абра аицәажәара ҳаман Жәандрыԥшь, убра бырг дҩагылан убыс иҳәеит. Баба, иҳәеит, Самырзаҟан инхо ажәлар хьмыӡӷыс изду ҳара ҳауп, мҩакы иқәаҳҵар ауп, иҳәеит. Ари абырг абас ихәыцра ыҟоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳуаажәлар рхәыцра даара аҽаԥсаххьеит. Уажә жәаҩык рахь жәаҩык ирҳәоит, ари иахьа агәҭыха иҳамоу ӡбатәуп ҳәа. Аӡәы иҟалоит изеилымкаар, информациа имаӡам, уигьы ицхраан иаҳәатәуп, ари ҳҳәынҭқарра ишахәо. Убри аҟынтә аиҳаб иахь ҳхы рханы иаҳҳәеит, ашәҟәы узынаҳашьҭуеит. Ашәҟәы неиуеит аконгресс, жәлар рконгресс ашәҟәы, жәлар рпалата аҟынтәигьы, абри амҩа иқәҵатәуп, убри аҟынтә аҳәынҭқарра апрезидент инапаҵаҟа иҟоу акомиссиа ӡбатәуп ҳәа, акомиссиа иалаҵатәуп ҳәа ҳгәаанагара, ажәлар рганахьала, аоппозициа рганахьалагьы абри акомиссиа иаӡбароуп, нас абри ишыҟаҵатәу, амҩа ишықәҵатәу, ишыӡбатәу. Иаҳмыӡбар ԥсыхәа амаӡам. Ари ҳара ҳҳәынҭқарра уаҵәтәи амш, уаҵәы ашьҭахьтәи амш, наҟ иҳамоу аперспектива, ҳәарас иаҭахузеи, абри Гал, уи бзиоуп, инхо ықәҵны ицаат ҳҳәеит, инҳархода Гал инаганы? Ингургес ишԥазаауа? Кәыдрыҩхаа, уа аӡәык-ҩыџьак инхозгьы урҭгьы наҟ иқәҳцеит. Иҟои уажәы? Уа аӡәгьы дыҟаӡам. Ишԥаҟало? Игәыгәҭажьны адгьыл ахьыҟало. Абри афилософ иҳәахьеит, шәара шәыԥсадгьыл, иҳәеит, уи амшын ҟәандеи апальма ԥшӡақәеи ракәӡам, зегь раԥхьаӡа ауаа роуп аԥсадгьыл захьӡу. Ауаа аныҟамла аԥсадгьыл шԥаҟало? Убри аҟынтә абри даара иазныҟәатәуп ишахәҭоу еиԥш. Рашәарамза 24 рзы Донбасс Бахмуттәи ахырхарҭаҟны дҭахеит агәыԥ Пиатнашка иалаз Аԥснытәи арԥыс Едуард Шьакаиа. Иара Украинатәи арбџьармчқәа дырҿагыланы деибашьуан 2022 шықәса раахыс. Едуард Шьакаиа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа, дыздыруаз зегьы. Украина имҩаԥысуа аоперациа ҷыдаҿы иҳаҩсыз 2022-тәи ашықәс азы жьҭаарамза инаркны агәыԥ Пиатнашка далан Едуард Шьакаиа. Рашәарамза 13 рзы аветеранцәа ргәыԥ даланы Бахмутҟа ддәықәлеит. Амза 24 рзы хаҵарала дҭахоит иара. Афырхаҵа иҭахара хьаа дууп дыздыруаз зегь рзы. Амза аахижьҭеи сымцагӡом, аҷкәынцәа дҳацын, иҟазшьагьы иаргьы зегьы дрылкааратә дыҟан, аибашьра аганахьала, нас иара иаҳагьы нас дахысхьан аибашьра ара Аԥсныгьы. Аиаша азыҳәан, иахьа зегьы ргәы иалоуп аҷкәынцәа, зегьы ргәы иалоуп дахьҳацәцаз. Абыржәы ҳагруппа аҟынтәи дзыҟаз аҷкәынцәа осетинцәа, нас ҳашьцәа роуп, Бахмутҟа ихеит, убрахь хәыҷык иаҳагьы џьбароуп, нас ахысрақәагьы ыҟоуп раҳан, дара аҷкәынцәа ҳашьцәа осетинцәа дрыцны дцеит. Убра дырхәит, бжьымш иԥсы ҭан, акралҵозар ҳәа иаҿын рызегьы, арантәигьы аиҳабырагьы ателефон иасны, аҭел иасны ирацәажәон уахь, аҳақьымцәагьы ицәажәон, аха ҳадаҳтәымзаарын, нас абас дҭахеит, хаҵарала дҭахеит. Ари итәы хәыҷык аҳәара цәгьоуп изысҳәо, аџьабаагьы ӷәӷәаны ибахьан, аха иҟазшьа убас ибзиан, зегьы дырзааигәаны дыҟан. Ари аҷкәын ҳгәыла иакәын, ҳашьа иԥа иакәын, дызцаз иҳәангьы узҳәаӡомызт, абарҭ убриаҟара аламыс змоу ауп, дзымтәеит, аҩны знык дааит, ҩынтә дааит, ауаа аангыл, баба, рҳәеит, аха сҩызцәа ирасҳәахьоу сажәа иҳәан, инеигӡа дцеит. Ахаҵара иҭахын, Аԥсны азыҳәан ахьӡ игар иҭахын, аха ишыҟалаз жәбоит, иҟаиҵарыз, дызцазеи ҳәа уи аӡәгьы ҳҳәаӡом. Едуард Шьакаиа данҭахоз ицыз иҩыза Виачеслав Абрасқьыл иахьа уажәраанӡа хабарда дыбжьаӡны дыҟоуп. Агәыԥ «Пятнашка» алахәыла Ремзи Сарсаниа иажәақәа рыла, Едуард Шьакаиа аҵыхәтәантәи имҩахь данынаскьаргалак, хабарда ибжьаӡыз Виачеслав Абрасқьыл иԥшааразы аус иацырҵоит. Ицыз аҷкәын даҳцәыӡны дыҟоуп. Хабарда дыӡны дыҟоуп. Иахьа уажәраанӡа, нас, ари иԥсы ибаҩ арахь иааҳгеит, убри хәыҷык, нас, убри ала ҳгәы ҳардоуит. Абрыскьыл Ҷыҷа ҳәа иаҳҳәоит, иахьа хабарда дыҟаӡам, иҩыза ицыз, аишьцәа реиԥш абас ицыз. Абыржә абри иԥсрақәа, нас, иахьа амҩа дықәҳҵар, нас убрахьгьы акраҳзыҟаҵозар ҳәа, нас, аҷкәынцәа ашьҭоуп, ҳаҿуп. Мы с ним познакомились в 29 сентября в том году и поехали, дней 10 находились в штабу, а потом свободное время дом сняли и 3 месяца находились в одном доме. Что я за него могу сказать? Таких людей, как Джон, уже в моей жизни не будет. Вот я как-то заболел и лежал с температурой 40. Он пошёл в аптеку, купил лекарства, чай постоянно мне. Ну, ухаживал как за своим. У нас разница с ним в 20 лет. Аиашазы еибашьуа афырхацәа рыбжьара имаҷӡам иҭахахьоу ҳәа азгәеиҭеит агәыԥ «Пятнашка» алахәыла Ремзи Сарсаниа. Уа ҳҩызцәа ирацәаҩны иҭаххеит. Аҷкәын зегь реиҳа ихәыҷыз, ақәрала 22 шықәса роуп ихыҵуаз, Зыхәба Никита, Адам Лагрилава, Абыџьба, 14-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәа ҳацәҭаххеит иахьа абри аибашьра алагеижьҭеи, СВО ҳазышьҭоу алагеижьҭеи. Иара 15-тәи ашықәсаангьы убра салахәын, усҟангьы Адлеиба Ираклиа даҳцәыӡт, даҳцәыӡхеит, уа зегь аҷкәынцәа нас иҳацәыӡхаз рацәаҩуп. Афырхаҵа иҭахара гәалсра дула ирыдыркылеит Едуард Шьакаиа акыр шықәса дызлаз аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль алахәылацәа. Џьон дшыхәыҷыз аҟазара илан, Шьараҭынаҿ дкәашон. Шьараҭын саннеиз, ҳансамбль ашәаҳәареи акәашараҿы хышықәса дкәашон. Сара убас исыԥхьаӡон, ари адунеи зегь даҿагылеит, аиаша азыҳәан, Урыстәыла зегь сыхьчоит иҳәеит, сыԥсадгьылгьы убра исыхьчоит ҳәа абри абас ииӡбаз иоуп. Ҳҩызцәа ҳансамбль аганахь, Шьараҭын аганахь аҷкәынцәа, иҩызцәа иқәлацәа ҳганахь ҳхырхәоит иара иҿаԥхьа абри аҩыза агәымшәара дуӡӡа аазырԥшны зхы ақәызҵаз, уԥсы ҭынчхааит. Иахьазы хатә гәаԥхарала Аԥснынтәи Донбассҟа еибашьра ицаз рхыԥхьаӡара 50-ҩык иреиҳауп. Едуард Шьакаиа иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит, диҭынхеит аԥа. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Шықәсқәак ҵуеит Аԥсны Ахада иқәҵарала ихацыркужьҭеи акатегориақәа ирықәшәо ауааԥсыра нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы апрограмма. Ҳаамҭазы уи аҭагылазаашьа, иазоужьу аԥара, насгьы апрограмма иабзоураны заҟа ҭаацәара нхарҭа ҭыԥла еиқәыршәо еилылкаауан Фатима Гергиаԥҳа. Ҳаџьараҭ Гадлиа иааӡоит хәҩык ахшара, дара нхоит Тамшь ақыҭан. Аибашьра ашықәсқәа раан рыҩны блын, уажәы ааигәанӡа уи аиҭашьақәыргыларазы алшара рымамызт. Инхон еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы, иахьа иашьцәа ҩыџьеи иареи еицхырааны аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Зны Гәырџь ҳаан, зны Мықә ҳаан, зны Тҟәарчал ҳаан, зны Пицунда ҳаан, в общем, абас ҳныҟәон. Арҭ хәыҷқәан аибашьра ианалага актәи аҩбатәи класс итәан. Анахь аџьармыкьахь ицон, ауҭраҭыхгьы аацырхон, ашколгьы ахь ицон, абас хәыҷы-хәыҷла, нас хҩык аԥацәа сымоуп. Иандуха рхы иахәо ианалага, абас хәыҷы-хәыҷы, иахьа уажәраанӡа 30 шықәса ҵуеит, ижәбоит, абас ҳаҿуп. Абыржәы ааигәа абас арзаҳал иҩын, абас ирҭеит, уаҭахк анакәон, нас иаргьы ациҵан иааихәеит. Иақәгәыӷыртә иоуп, ирҭеит аахәа, иара иеиԥш изырҭақәаз рацәаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Са ирылшо ала иҳацхраауеит, ирыцхраауеит. Насгьы ачымазара аҟан, егьаҟан, ишоу жәбоит, аамҭа цәгьан, аха ирылшо ҟарҵо. Жәаҳәарада, иуадаҩуп хҩык аишьцәа рҭаацәеи дареи ҩнык аҿы анхара. Ҳаџьараҭ ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы аҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа аниаҳа, хышықәса раԥхьа арзаҳал алеиҵеит. Усҟан иара иажәақәа рыла миллионк аԥара изоурыжьит. Ирҭаз ахә ала иааихәашаз ауада дашьҭан, егьиԥшааит. Аҳҭнықалақь аҿы уадак иҟоу ауаҭах ааихәеит. Адокументқәа еизызгеит. Нас ақыҭа ааны абра сынхон, аӡәы иҩны сыҩнан, ҳаҩны былын, аибашьраан нас аҩны былит ду. Хәыҷы-хәыҷла уажәы аҵара ҳаҿуп. Аӡәы иҩны сыҩнан, уаҭахда саанда, нас ақьаадқәа еизганы иаласҵеит, абас, абас. Ҩышықәса, нас апрограмма, нас снеин икин, апрограмма аркуп рҳәеит. Ҵыԥх ауаҩы дысзасит убра акомиссиа иалахәыз, абас, абас ухьӡ арбоуп, иҳәеит, ду, одобрение ҟарҵеит, иҳәеит, миллионк аԥара ауаҭах аахәаразын. Убыс снеин икин, нас уаҭах сыԥшаан, миллионки 200 нызқь иаԥсан ауаҭах. Нас 200 нызқь, нас сан дсыцхраан егьин, уи нас аԥара ҳаԥшаан, иацаҳҵан, абас ауаҭах аасхәеит. Қьаадқәа аларҵари иацныҟәари, нас апрограммақәоуп, изаузоуп, нас саргьы исоуит, нас реально ироуртә еиԥш иоуп уи заҭагылазаашьа. Ҳреспубликаҿы шықәсқәак ҵуеит атәыла ахада иқәҵарала аусура иалагеижьҭеи анхарҭа ҭыԥ иазгәаҟуа апрограмма иарбоу акатегориақәа ирықәшәо ауааԥсыра анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы аԥара рзоужьра. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра анапы ианҵан уи апрограмма анагӡара. Еиҿкаан акомиссиа аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа алархәны, дара роуп аӡбамҭагьы здызкыло. Убас иахьа уажәраанӡа анхарҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп 200-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра. Апрограммахь иаҵанакуа аҭаацәарақәа категориала ишоуп. Урҭ зегьы арзаҳал аналарҵалак агәаҭара иахрыжьуеит, иҳәоит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра азинтә ҟәша аиҳабы Ромео Черкезиа. В данную программу могут обратиться граждане, у кого дети-инвалиды или сам заявитель является инвалидом детства, сироты или чьи родители во время войны погибли или пропали без вести, инвалиды первой группы Отечественной войны народа Абхазии, пятеро и более детей, а также трое и более детей, и семьи погибшие. То есть на сегодня данные категории, которые программа принимает и рассматривает в порядке очередности. На 2023 год межведомственной исполнительно-распределительной комиссией было рассмотрено 103 заявления, одобрены 67 заявлений, 30 отказано, шесть на доработке находится. А в связи с чем отказано? Если ответственный орган устанавливает факт того, что ранее заявители были собственниками жилой жилплощади, или же на момент заявления обладают жилплощадью, но обращаются по улучшению там жилищных условий и так далее, но в комиссии программой не предусмотрено улучшение жилищных условий. А также сама межведомственная исполнительно-распределительная комиссия устанавливает факт того, что у данного гражданина есть жилплощадь, где может проживать на сегодняшний день, то есть не является бездомным. Иҳәатәуп, есышықәса ари апрограмма аҿиаразы аҳәынҭқарра алшарақәа ахьынӡаҟоу азгәаҭаны аԥара ишацырҵо. Сынтәа апрограмма анагӡаразы 60 миллион мааҭ азоужьын, ахархәарагьы азуп. На 2023 год выделяемая сумма была увеличена на 200 тысяч рублей. То есть, если в 2022 году минимальная сумма выделения составляла 500 тысяч рублей, сегодня это 700. Максимально от миллиона увеличено до миллиона двести. Это всё зависит, размер выплат, от состава семьи. Вот, то есть на заявителя 700 тысяч рублей и на членов семьи нетрудоспособных и несовершеннолетних детей, а также студентов и военнослужащих, значит, по 100 тысяч рублей на каждого, но не более чем миллион двести максимальная выплата. На сегодняшний день, значит, в этом году комиссией из одобренных заявлений, 67 заявлений, значит, полностью покрыта категория сироты или чьи родители во время войны погибли или пропали без вести. То есть сегодня те граждане, которые обратились в данную категорию, они все рассмотрены на 95%, значит, данная категория, она, в принципе, вся удовлетворена в заявлении в плане выделения финансовых средств. Также инвалиды первой группы общего заболевания и инвалиды первой группы Отечественной войны народов Абхазии. Данные заявления также в полном объёме сегодня рассмотрены и выделены, значит, средства в количестве 20 заявлений только в этом году по данной категории. Сирот, значит, у нас одобренных 17 заявлений. Дети-инвалиды или сам заявитель является инвалидом с детства, одобрены 25 заявлений. Двое в категории семья погибших и трое — это пятеро и более детей. По нашей программе заявитель сам вправе на территории Республики Абхазия в любом районе, в любом городе приобрести жилплощадь за ту сумму, которую мы предоставляем, как бы, а также, ну, если он в состоянии сам самостоятельно, дополнительно, как бы, да, там, изыскать ещё средства и доплатить, то, как бы, это его право, конечно, мы в этом не ограничиваем. В основном, конечно, брать хронологию с 19 по 22 год, это город Сухум, это уже Очамчирский район, Гурлипский район, Гудаута, Гагра, то есть, в принципе, все районы, кроме вот, единственное, где покупка ещё жилплощади не стоит, это Гальский район, а так во всех районах, то есть, уже наши граждане приобретают жилплощадь. Ну, учитывая сегодняшний рынок недвижимости, да, и цены, которые мы наблюдаем, то у нас наши заявители уже приоритеты отдают не городу Сухум. Иахьазы анхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы арзаҳал алазҵаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 400-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Дара зегьы ирыхәаԥшхоит. Люди обращаются в первую очередь за консультацией. Если мы видим, что данный гражданин попадает под категории тех критерий, которые предусмотрены в данной программе, то мы, естественно, выдаём заявителю перечень документов, которые необходимо нам предоставить для того, чтобы мы его включили в программу. После того, как заявитель предоставляет, значит, весь пакет документов, необходимый для включения, мы, как ответственный орган Министерства обеспечения, включает данного гражданина, значит, в программу. После уже предусмотрено в порядке, который предусмотрены в программе, то есть заявитель ожидает свою очередь и попадает на рассмотрение в межведомственную исполнительную распределительную комиссию. Конечно, обращений в разы больше имеющихся сегодняшний день уже зарегистрированных заявлений. Просто не все граждане попадают под критерии, которые предусмотрены в программе. Заби Џьынџьаҿы инхо аишьцәа руаӡәык ауада аиуразы арзаҳал алеиҵазар, акомиссиа рҭааны игәарҭоит. Хәыҷи-дугьы реицынхара шеиҿкаау, ауадақәа ахьынӡарыцхо уҳәа. Аицынхара амуа аҭагылазаашьа уадаҩны ирбар ауп ахаҵгылара анрырҭо, апрограмма ианаларҵо. Комиссия, да, естественно, брала во внимание то, что там семья большая в селе. Да, есть жилой дом, но, значит, предоставляются соответствующие документы, то есть это акт жилищных условий по данной жилплощади. Комиссия обращает внимание на жилые комнаты, на площадь, которая пригодна для проживания. И если имеется, значит, моменты того, что тут три сына, то есть мы все прекрасно понимаем, мы же тоже как-то тоже предполагаем вопрос демографии и так далее, то есть жилищные условия — это один из факторов, которые могут повлиять, то комиссия, естественно, если по всем остальным критериям заявитель подходит, то одобряет. У нас были такие случаи, когда три родных брата, значит, в доме, один из них является многодетным, комиссия рассматривала положительно, значит, данное заявление и выделяла средства на приобретение жилплощади. Ҳаџьараҭ Гадлиа иҳәоит даҽа гәҭакык анагӡараҿы аҳәынҭқарра шицхрааз. Иара ақыҭанхамҩа дызладҳәалоу ала еснагь ихатәы трактор имазар иҭахын. Иаахәан ирҭеит. Тамшь адгьыл чашәуп, иааурыхлакгьы ҟалоит. Анхаҩы ихы данацхраалак, аҳәынҭқаргьы адгылара аниҭа, еиҳагьы игәацԥыҳәо дҟалоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Уаанӡа апрограмма аласҵеит ақыҭанхамҩа аус, абри асаженецқәа ашәыр ҳарҭеит, нас сынтәагьы апрограмма иалагӡан иаласҵан, абри асельская сельхозтехника атрактор аахәара азын исыцхрааит. Ԥара азаурыжьит, атрактор аасхәеит, адгьыл қәоуп, иахьа уаарыхыр, уџьабаа убар, уцәшәагьы амоуп. Атрактор ауп ахи аҵыхәеи ақыҭанхамҩа аҟны. Ианаамҭоу иуцәаӷәароуп, ианаамҭоу илауҵароуп, иара аамҭа иалагӡан иузаҟамҵар, нас арҽеира цәгьоуп. Техникала шәеиқәшәома, нас? Техникала сеиқәшәоуп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, даара кыр ҵуеит убри, нас, мечта ҳасабала исыман абри атрактор сыхәындаз. Абас ала, аҳәынҭқарра маҷ-маҷ акәзаргьы, иахьынӡалшо аҭагылазаашьа аԥсахра иаҿуп. Иахьа категориақәак ирыҵаркуа ауааԥсыра ракәзар, изыцхыраауа аԥхьаҟа ргәы иҭоуп анхарҭа ҭыԥ иаргәаҟуа егьырҭ ҳтәылауаа ацхыраара рыҭаразы амҩақәа рыԥшаара. Иазгәаҭатәуп аҳәынҭқарратә программа иаҵанакуа ауааԥсыра ркатегориақәа зегьы рзы ишхәыда-ԥсадоу. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 8 рзы Аԥсны иазгәарҭеит Аҟәа амш. Иара сынтәа иахыҵит 2507 шықәса. Ари амш аҳаҭыр азы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Аныҳәа официалтә хәҭа хацыркын аминистрцәа реилазаара азал аҟны. Уаҟа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи, Москва аиҳабыра адәныҟатәи аекономикеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рзы адепартамент анапхгаҩы Сергеи Чериомни рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Анаҩс Аҟәа ақалақь ахадараҿы Беслан Ешба идикылеит еиуеиԥшым Урыстәылатәи арегионқәа рҟынтәи иааз асасцәа. Аныҳәа акультуратә хәҭа хацыркын ацәыргақәҵатә зал хадаҟны. Уаҟа иаартын есышықәсеиԥш традициала Аҟәа аныҳәа есымша иуцу захьӡу ацәыргақәҵа. 35 аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рбар рылшон имҩахыҵуаз зегьы. Иара убасгьы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны еиҿкаан аԥсуаа ҳкультура, ҳқьабзқәа зныԥшуаз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Игон аԥсуа шәақәа, ихысуан ахыци ахәымпали рыла, ажәакала, ныҳәа гәырӷьаран ари амш. Аҟәа амш ахьазгәарҭоз аҭыԥқәа дырҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Представили свою продукцию? Да. Без этого не получается. Уважаемый Аслан Георгиевич, дорогие гости, добро пожаловать. Сегодня у нас День города. И вот такое красивое абхазское подворье мы решили представить. Это, в принципе, все ведущие рестораны, кафе абхазского города Сухум решили выставить вот такую свою продукцию и угостить гостей, местных жителей. Вот, и так что добро пожаловать. Очень приятно. С Днём города. Да, с праздником. С праздником. Спасибо. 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 Для гостей, да, да. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Как вы сегодня? Нормально. Я вчера пришла на помощь сегодня. Ой, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Здесь показано вот абхазский двор, оно всегда гостеприимное, поэтому аԥсуа иашҭа говорим, и поэтому мы решили показать именно Аԥацхәы. Это один из древнейших домов у нас, плетёных домов. Есть два вида, один из конусообразный, потом на фотографиях вы можете увидеть. Конусообразный дом — это неолитического периода, ещё известные. Но потом уже переходит четырёхскатные вот дома. Вот один из таких домов, она уже сегодня не потерялась, везде можно увидеть, как Аԥацхәы. В каждом доме сегодня, в каждом дворе, когда строят новые дома, обязательно Аԥацхәы строят рядом с домом. Мы тоже маленький народ, но очень гордые чуваши. Очень трудолюбивые. Да, спасибо, Аслан Георгиевич. Спасибо. И мы хотим только одного: вашей дальнейшей независимости от всех. Спасибо. Спасибо. Дай Бог вам процветания. Процветания. Будьте здоровы. Мы будем рядом. Спасибо всем. Мы все рядом. Всегда и здесь. Всем, всем, кто представляет сегодня субъекты Российской Федерации, Россию в целом. Мы вас очень любим, мы дорожим нашими отношениями. Народ Абхазии благодарен, будет отвечать взаимностью. Большое вам всем спасибо, низкий вам поклон. Мы неустанно будем работать над тем, чтобы наши отношения с каждым днём, с каждым часом наполнялись большим и большим содержанием. У нас будет более крепкое, светлое будущее, если мы будем общаться. За это вам всем огромное спасибо. Горе растает перед тобой, горы склонились пред тобой, все на земле искать покой, что ты мне ответишь о земной. Ахәылбыҽха Ражьден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган «Сықалақь Аҟәа» захьӡыз аныҳәатә концерт. Уаҟа иқәгылеит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи акәашаратә коллективқәеи. Ҳа ҳҭнықалақь амшныҳәа хыркәшан Аҟәа зегьы зырлашоз аныҳәатә феерверк ала. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭасҳәоит сара, Асмаҭ Гәниаԥҳа. Иахьазы абзиараз.